reaction that we're going to play out of the French President Emmanuel Macron, because the G7 summit that is now just ended in Canada, he seems to be issuing a warning against the use of military force to bring a regime change in Iran, saying that such actions could trigger further destability in the Middle East, as the French president's comments come in the wake of increasing tensions with the President Trump, who has been quite vocal in his stance on Iran. Macron, who has now emphasized, while the world shares concerns over Iran's nuclear capabilities and ambitions, military intervention, according to the French president, will only make the situation worse. Vous allez bien depuis hier? Ça va? Bon, merci beaucoup d'être là. Nous ne voulons pas un Iran qui se dote de l'arme nucléaire ou qui ait ses capacités balistiques. Mais je pense que la plus grande des erreurs aujourd'hui, c'est de chercher par la voie militaire à faire un changement de régime en Iran. Parce que ce sera là le chaos. Mais il a tenu le groupe ensemble, il l'a fait avec son élégance et sa détermination qui le caractérisent. Je le connais depuis plusieurs années, il ne s'en départit jamais. Non aux actions militaires qui conduiraient à un changement de régime, parce que personne ne sait dire ce qui vient après. Et diable, collectivement, nous n'avons pas vu les conséquences que ça avait dans la région ailleurs. Est-ce que quelqu'un pense que ce qui a été fait en 2003 en Irak était une bonne idée? Est-ce que quelqu'un pense que ce qui a été fait en Libye la décennie précédente était une bonne idée? Non. Plus proche de la caméra plutôt des extérieurs pour éviter de l'avoir de profil. Alors écoutez, le cessez-le-feu, comme c'était surtout le président Trump qui l'évoquait hier. Et vos collègues d'ailleurs qui l'ont interviewé comme CNN l'ont écrit. Et quand le président Trump dit « je dois rentrer parce qu'il y a des discussions en cours, on va parler et il faut parler », ça s'appelle des discussions généralement pour cesser le feu. Yeshe, as far as when it comes to the conflict is concerned, would it end with the removal of the Iranian supreme leader? Because the French president thinks that if there is any military intervention, then Iran would turn into what happened with Iraq, what happened with Libya. I don't know. That's a very interesting question. The question is how much of the regime would have to be eliminated for the Iranian people to replace them. I don't think America will put boots on the ground, so I don't think it's a question of American soldiers marching into Tehran. It's a question how regime change, what it looks like, what it would require regime change. But it's clear to me that regime change would be a positive rather than a negative development. I don't think it would mean a full breakdown of the Iranian state. I don't see how it can get worse than a regime that currently threatens world peace. But would it end the conflict? End Israel's conflict with Iran? If there was a government in Iran that replaced the revolutionary government and did not pursue world domination, yes, of course, Israel has no war with the Iranian people. We have no historical conflict, no territorial conflict, and in essence, no religious conflict. The entire conflict is manufactured by revolutionary Iranian leaders in their scheme of world dominance. All right. Yeshe, I request you to be on with us, because as far as reactions that have been also coming in from the United States, people want to play them out exactly what the Iranian supreme leader has also been saying while he's hitting back to the warnings that have been issued by President Trump. Because even before Donald Trump, Israeli leadership had put Iran's supreme leader on notice, with Prime Minister Netanyahu saying that killing Khamenei will not escalate conflict but will end it. As Israel's defense minister has also warned that Khamenei could meet the same fate similar to that of Saddam Hussein. באתי לכאן כדי לחזק את תושבי הרצליה ולהעביר מסר ברור לדיקטטור מטהרן, חמינאי. אם תמשיך לבצע פשעי מלחמה ולירות טילים לעבר האוכלוסייה האזרחית בישראל, גורלך יהיה בדיוק כגורלו של הדיקטטור במדינה השכנה לאיראן, שידוע בדיוק איך הוא סיים. אנחנו לא נאפשר לפגוע באזרחי ישראל, וידנו ארוכה משיגה ותשיג את כל מי שאיים על מדינת ישראל.